Engka tau, Pak, tellu tingka bola batunna, engka otona, tapi degaga duina. Engka. Jaji aja takkeda tau pagai iyaro mabbola batu engka otona de nakkaroba, de, degaga di nasitujuangi, degaga di nakamodi mugenna muakkarobang. Na de to namakkinrekko untuk melli anre makanan pokok untuk keluarga dan dirimu, maka itu dimaksudkan orang yang mampu. Ka anak-anak ihakekai. Na de to gaga polo bukunna iyatu anak-anak, bukunna iyatu olokolo ipake mahakeka. De gaga polo bukunna tu anakmu matu nalisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Kemudian magi iyaro balulangnge, balulanna ipake iya hakekangnge ro olokolo ipake mahakekani bukureng supaya anak. Ampai maka tu ega, Pak, okko kitta e biasa iruntu, makkeda, "Siapa yang membaca ini sekian kali, maka dia akan mendapatkan ini." Itu hikmah itu. Iyaro parenta isuromi massikkiri. Tidak ada penjelasan dalam hadis siapa yang membaca 100 kali, maka ada, de gaga. Tapi kenapa ada yang menyampaikan itu? Karena dia sudah amalkan dan mendapatkan hasilnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ri lalenna iya wettu cinampae, pallawangenna mangaribi issae, ipakkegunai untuk taklim. Mudah-mudahan iya wettu cinampae, kedua tellu paddisseng weddingngi lolongeng, yang bisa weddingngi pake. Utamanya kan iya ko to mabbicara amalia, nasaba bulan ini adalah bulan Zulqa'dah, untuk iyattamai bulan Zulhijjah. Iyami masaworo lai rampe sitongenna adalah masalah kurban, masalah karoba. Naiyakia sitongenna ko to mabbicara karoba, iya masalaewe tau-tau sitongenna ijama. Jadi iyaro karobae amalan yaregga siddi pakkasiwiang nassuro Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya karobaewe pakkasiwiang tau-tau ijama. Cuma memang sitongenna ko pahala, degaga tau panrita mulle tetapkangngi secara mutlak makkeda iyaro parahalana karobae sekoe. Naiyakia engka haddese rampei, walaupun matu na, de nasamaturu maneng tau panrita makkeda haddese essa, engka haddese rampei makkeda iyaro pahalana karobae itu sejumlah bulu binatang yang kita kurbankan. Iya ku yale akkalebarakeng iyaro berarti iya masalah de kaka degaga tau mulle bilang iya tu bulu-bulunna olokolo nakkarobangnge. Tidak mungkin. Jadi bettuangenna engka tau panrita makkeda, sitongenna pahalanya kurban itu tidak bisa dihitung. Nah, iyaro. Tapi iyana haddesa e nala to dasar tauwe makkeda iya idi tau mampue. Makanja ko mega isaping igere. Ko makkarobaki, iya ko bembe, makanja ko mega bembe. Jadi nasaba iya tu karoba standar minimalna mi ipau, degaga standar maksimalna. Jadi ro ko agamata makkedami iya ko saping pitu tau wedding tama, tujuh kepala keluarga yang bisa masuk. Iya ko bembe siddimi. Tapi de nakkeda ciddi tau, makkeda tujuh nama. Jadi itu standar minimal. Iya ko tulle tanggungngi siddi saping, siddi keluarga, siddi tau, bisa. Makanya alena pangulutta Nabi Ibrahim itu makkaroba 1000 bembe, 100 unta. Sisami nagere ro, sisami wettu. Iya, ka de to paga tokko Pangkajene makkaroba 1000 bembe di. Iya, de to. De to pagaga. Iya, iyanaro ampai alena pangulutta Nabi Ibrahim yasengngi tau malabo, tau mabessa. Iya, salah satu alasannya itu. Jadi, iyatu ya ampai biasa urampe makkeda, iya ko engka tau namelo melli saping, iya liwa e solina, engka tu saping makkokko makkeda ta 300 juta, na siddi mi yelli. Makkedaka iya ko iya rogiki, mestinna iya ko sapi balika kaminang masoli 25 juta. Iya ko iyanaro na 100 juta ellinna saping anggolo'e misalna siddi, iya ko sapi bali tellikang eppani na tuju. Weddinni tabage, makkeda okko desa akko ciddi tassuro gere, okko ciddi tagere, kega mega bulu-bulunna eppae sapi ne ciddi. Ka pasti mega eppae to, dena mungkin. Nah, iyanaro makkeda, iya ko to maddeke pahala, makkuiro. Jadi namotu beribadah sitongenna, engka to tau panrita ko menghitung-hitung. Kemudian yang kedua, perlu kusampaikan makkeda, sitongenna itu karobae engka kedudukanna nancaji wajib. Tapi dasar hukum mutlakna, dasar hukum awalnya itu adalah sunnah. Makanya makkeda sunnah udiyah, yasengnge sunnah udiyah, sunnah yang dilaksanakan di waktu duha. Yaitu ampai penyembelihan kurban itu di waktu duha. Ampai makkeda sunnah udiyah. Tapi iya karobaewe dasar hukum awalna sunnah mi. Tapi wedding berubah mancaji wajib. Kega? Narekko mancaji nasar i. Tinja. Nah, engka tau panrita, iyana penting usampaikan. Nasaba ini yang masaworo. Engka tau panrita makkeda, iya ko engka tau makkeda, siselleki makkaroba, iya taungnge iya asekku tama, tau pemeng asenna lakkainna, tau pemenna siasenna benena, engka patamai iyaro nasar. Termasuk kurban, aga jero asenna, arisang, arisang kurban di uleng-uleng. Engka patamai nasar iya tu. Ada ulama yang menganggap itu nasar. Engka baca ko kitab, napatamai nasar iya tu narekko bulanan. Makkedami di mangarisa karoba. Nah, kemudian, iyaro na karobae, Abu Hanifah mitu makkeda wajib. Nasaba ka iyaro Nabitta engka haddesa'na makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba, nadapi wettu akkarobanna de nakkaroba, poda banni ajana naddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Lam yakrabanna musallana, suroni ajana namacawe pole masigi. Pada ko engka tau makkeda, iya ko bahasa kassara'na ero, aka bahasa halusu'na ero. Iya ko bahasa kassara'na tau makkeda, nengka tau mampu makkaroba na de nakkaroba, poda banni ajana nalao masigi. Iyanaro bahasa kassara'na ro. Iya. Jadi, parelluki matika. Cuma makkeda Ustaz, kega naje yaseng tau mampu? Saba maddupa-dupa toje. Makkie. Iyaro yasengnge mampu, tania ukurang pakkita mata bawang nawedding yaseng mampu tauwe. Engka tau pattellu tingka bola batunna, engka otona, tapi degaga duina. Engka. Jaji aja takkeda tau pagaiyaro mabbola batu engka otona de nakkaroba, de, degaga di nasitujuangngi, degaga di nakatenni. Iye. Nasaba dena napada biasa te mappiara sapi maneng. Yo boto-moto tariolo passapi maneng, sapina nagere. Yo po makkokko ka de. Iye engka to tau ko itai bolana biasa-biasa. De to gagana tapi mega dina ko bangnge. Eko ni. Ah, iye. Jadi sebenarnya engka nanala tau panrita kaidah sederhana. Iyana riakkatenni makkeda iya nengka modi mugenna muakkarobang. Na de to namakkinrekko untuk melli anre makanan pokok untuk keluarga dan dirimu, maka itu dimaksudkan orang yang mampu. Iya. Jadi engka di genna tapake makkaroba, Na iyaro di e ko takkarobangi, de to natinreng nganre untuk tapanreangengi anakta sibawa keluargata. Jadi iyatu PNS e, marejji-rejji tu sitongenna, Pak. Na de je nasogi iyatu PNS e, tasakamai tau sogi. De, ya, de iyatu PNS e, Pak. Na manessa je tu gajinna. Na ko engka anakna tellu massikola. Apalagi ko pura toni mala kredit ko bangnge. Meloi waja uleng-uleng. De tu tasakamai makkeda PNS nya tu ampa ya. Biasa upa-upa makkeda, iya tu sakka pittara, iya tu sakka e. Wedding iya tu PNS malolong sakka. Narekko keadaannya miskin, walaupun dia PNS. Aja na tu mabela. Ada petugas, Pak, podanga. Mabbicara langsung sibawa iya. Makkeda iyaro tabung 3 kilogram ya, Pak Ustaz. Di PNS itu tidak boleh. De nawedding nalli sitongenna iya tu. Na ko melo rekeng, tapi iya tu penjual batagor e wedding. Wedding nalli iya tu tabung 3 kilogram e. Na iyaro penjual batagor e, narekko nabalu iya nunna na 300 sebbu. Tarala siesso, berarti kali 30, 9 juta. Nama-nama gere, na siami gajinna. 2 juta lebih, ko PNS. Gitu kan. Nama-nama gere. Ini yang orang kadang tidak pahami, Pak Bu. Sehingga toli nanggai makkeda, PNS itu mako-mako, onro tona PNS itu lima peddi ulu. Pak toli yasengi tau sogi. Dena namelo te bantu nasa PNS mo. Engka pa maladda bali bolana toli lao to pemminrang okkoro. Itu gere. Nama-nama gere. Jadi keadaan ekonomi ini harus memang ditahu, Pak. Iyo, Bu, di Pak bisnis ya kan magampang. Iyaro dalle teka mappole-pole ammo. Iya PNS de ga yaseng. Ya, manessa gajinna. Makkiro. Kecuali yang memang tinggi kan. Ya, ko engka PNS saja mau tersinggung. Iya. Ini yang harus saya sampaikan. Jadi aja takkeda masa PNS de nakkaroba. Iya, ko de metto gaga. Aja. Iya, aja. Ko de metto, Pak, mega to tu tau teppetiti nasa idi mi paggalung-galungnge na make kana poleangnge tu paggalungnge aja na. Aja na. Ko malongi galunna. Iya gere. Jadi aja takkeda masa ko de, tidak boleh. Jadi iyaro yasengnge mampu engka di wedding genne tapake makkaroba, na iyaro anrena keluargata makanan pokokna, bahkan pakkamaja sikolana anakta de to tinrangengngi ko engka, na iya nanti yaseng tau mampu. Tapi iya ko de, namo mattingka bolana, na de ni anre bola. Ya, makkiro. Ini yang harus saya sampaikan. Iya, nasaba mega tau kasi masyarakat itu de napahang. Iya. Kemudian, Abu Hanifah natu makkada, waji iya tu karoba. Nasaba iya naro na dasar makkada wena iya tu le mabbere jama ko masigi na waji ji tu. Na iya ko yatteni te maddeppiri masigi ko de ko mampui makkaroba na de nakkaroba berarti anu waji ya karoba he. Apalagi inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Ayat tu rampi ye. Iyana menurut alena pangulutta Abu Hanifah. Iyanna mua ulama leangnge de sapaka Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hanbal. Ina makkeda manengi ha sunnah. Iya miro nabitta ko makkarobai, dua bembe nagere. Jadi ko makkedaki sapi ke nagere nabitta ko makkarobai tania bembe mi. Bembe nagere tapi tak dua. Ciddi nagere untuk alena sibawa makkedai, kambing ini saya kurbankan untuk diriku, haza min Muhammad wa ali Muhammad. Toh, jadi ini saya kurbankan untuk diriku, istri, dan juga anak. Siaga ni tau tama ko makkiro? Siaga bainena Nabitta? Tambah anakna siaga? Jadi iyanatu nakkeda iya ko to makkaroba, weddingngi paccio keluargae. Carana deni teppu asenna. Makkedami, iya karobaku e uniakangngi appalanna untuk aleku, istri dan anak-anakku. Jadi iyaro idi tamai asatta lolongengngi sunnah kifayah, sunnah ainiyah asenna. Iyaro beneta sibawa anakta ipaccio e namanya sunnah kifayah. Jadi idi nalolongeng sunnah ainiyah. Jadi namotu sunnah e dua to, engka yaseng sunnah ainiyah, sunnah kifayah. Wajib e makoto, engka fardu kifayah, ada fardu ain. Nah, jadi makkiro, jadi tapaccuni beneta. Tapi ya ko mampuki genna dua aseng, tapatamai dua aseng. Iya mi ko ciddi lakkaita na tapatama. Apa engka pendapat, tapi pendapat lao tungke. Makkeda iya ko makkarobai makkunrai na alena tama, tania senna lakkainna tapatama, karobane tu untuk alena mi. Nah, iya ko lakkainna, weddinna paccio benena sibawa anakna. Iya. Ya, ko makkedaki na iya mi massappa di ustaz, namo idi massappa di tette toki baine de tabaruba mancaji lakkai. Iya. Kita paham ya. Jadi, apa mega to tu maega alasanna. Jadi itu anunya kuncinya. Jadi usahakan. Kecuali nasar, tinja, nattengi pangulutta Imam Syafi'i, iya tu tau makkarobai mengambil bagian. Termasuk Ahmad bin Hambal wita. De napalambai. Jadi, iya natengka tau makkaroba natinja, tabbagiang maneng, tassidekka manenni daginna untuk bagiatta iyaro. Iyanna mo ko iyaro pitue tau makkaroba engka malengi daging okoro, apa tabbagiang maneng idi dagitta, de namarigaga nasaba kita mendapatkan sedekah daging. Tapi de napole okkoro bagiatta. Pa itu ko to makkaroba, Pak, ibagi pitu jolo sapingnge. Nappa iyaro siddi bagiang ibagi tellu si. Iyako nasar de, bagi pitu bammi, iyaro nasar, iyaro nasi de, iyaro tau ko manasar, nasedekah maneng. Makkiro. Tapi tausahakan inang katala cedde ko tania nasar. Untuk berkahnya kata Rasulullah. Jadi, tale cedde, iyako makkeda ade tau poji dagingnge, namo sitengnga kilo mitala anakta tona taleng. Supaya nalai barakka'na karobana. Ya, makkiro. Jadi, itu untuk kurbannya. Iya. Apa mega mo jamaahna masjid aga je seni Ujung Macinna ya. Nurul Ittihad Ujung Macinna. Okko gi masigi e makkaroba. Okko pakaranganna masigi e. Di luar, Pak, di? Oh, iya. Oh, pallempureng ya. Engka tu pendapat makkeda iya nengka tanah wakaf masjid ditempati berkurban itu tidak sah. Cicapi upakkoli, engka tu pendapat, polokko pangulutta Imam Syafi'i, makkeda iya nengka tanah wakaf masjid, naionroi makkaroba, de nassa karobana. Iyampai wakkutanang. Iya. Jadi, makkeda iya ko iyaro tanae, nawakkafakami te khusus untuk masjid, monroi makkaroba, maka kurbannya tidak sah. Itu bahaya itu, Bapak. Tuh, itu. Nappa nakapa tangkalinga? Iya tona tu susah, nako tuli to mala paccarama. Olo de na masussa, masussa si tau. Iye. Alasanna magai? Iya tona tu nengka makkada namotu ko pakaranganna masigi, de tona wedding mabbalu-balu tauwe. Karena tanah itu adalah tanah wakaf yang memang peruntukannya untuk masjid. Iya, pendapat mana Syafi'i itu? Termasuk bongkaranna, jendelana, aganna ko mai engka AC-na de nanipake, kipas anginna, ambala'na, de mana nawakka, Pak, untuk masjid, tidak boleh diambil. Iya ko de muanu, lemma bawang ko tu. Aja mupake. Karena kenapa? Karena orang yang sudah mewakafkan itu ketika engkau mengalihkan tanpa minta persetujuan kepada orang yang mewakafkan itu muwakifnya, maka kau akan bertanggung jawab. Ah, iyanatu, tapi iyanatu gunana pikkie, Pak. Tapi engka tau panrita makkeda, "De je nakkoro katana." Iya ko purani nawakkafa, kata kan nabbereng. Kan gitu. Anu pura namabbereng, dimanfaatkan untuk masjid. Iya ko de nanipake masigi, daripada masola bawang. Palette lokko masigi laingnge. Dipindahkan ke yang menggunakan. Menurut pendapat sebagian ulama. Makanya, iya ko makkiro kan manfaatna mi daripada masola bawang. Iya tona tu dasar, makkeda namo iya tu bulu-bulunna, aga nasenna, balulanna, balula sapingnge. Ipake makkaroba, de nawedding dibalu iya tu, diharamkan itu. Lai balu maneng idi to? Nakenna maneng ni laleng. Makie. Iya tu ampai, Pak, karoba sibawa akika, iya tu balulanna, termasuk akika, itu akika, iya tu balulanna sapingnge, iya tu ipake bukkurangi bukunna. Kalau akika. Jadi iya tu bembe ipake mahakeka, akeka bicara, tania jo karoba. Iya tu bembe ipake mahakeka, daginna miala. Iyaro bukunna aja nipolo, laipaccureng bawammi okoro tujunna padduppanna maneng. Pertemuan tulang, ipaccurengi. Nappa yala daginna, bukunna itaroi, naibukku, yabbukkurenni iyaro balulanna, nappa ilemme, itu yang sunnah. Megani, megani mapeddi ulu. Engka penjelasan uruntu makkeda narekko engka anana ihakekai, na de to gaga polo bukunna iyatu anana, bukunna iyatu olokolo ipake mahakeka, de gaga polo bukunna tu anakmu matu nalisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Kemudian magi iyaro balulangnge, balulanna ipake ya hakekangnge ro olokolo ipake mahakeka nibukkureng supaya anakmu itu tidak kena penyakit kulit. De nakennai lasa oli. Tapi makkeda pekkoni di Ustaz, naikonro apo ha? Iye, de namarigaga. Demi onna talai hikmana iya he. Jadi kan engka yaseng ilmu ada hasil manfaat dari perintah. Iya ko hasil manfaat dari perintah, makkeda tauwe hikmah. Makanya ko makkeda ilmu hikmah, berarti paddissengeng iya engkae mubba polokko parentana agamae. Pada bawie, laiharamkangngi. Itu hukum haram daging babi. Tapi ketika ditemukan, maka ternyata daging babi itu mengandung cacing pita, itulah yang disebut dengan hikmah. Makkeda, oh, magi niattea bawie nasaba ternyata engka bahayana. Makkiro. Jadi tapaham ya? Jadi yang hasil manfaat dari larangan dan perintah itulah yang disebut dengan ilmu hikmah. Makanya ilmu hikmah itu susah. Nasaba anu de napita melo lai bicara. Paham ya? Anu tidak kasat. Nasaba ise'nami parenta. Pada dottoro e to, mana tulle nasuro massika gigi supaya aja nakenna ko peddisi. Saya kan begitu. Jadi itu manfaat. Berepa upo itu, kenapa wanita dilarang kalau makan itu membuka bibirnya supaya suaminya pengantin baru setiap malam. Makkiro ko makkeme tu makkunrai yatte bukka timunna, suruh pasirapakangi. Jadi makkomi tu. Iya. Supaya, ya, Pak, iya tu makkunrai narapa mo timunna, iya se ko manre, namo tu timu riawana rapa to. Makkitu maknana. Itu hikmah. Ya riasa hikmah. Ilmu itu tidak akan didapat kecuali para ulama-ulama yang telah menggeluti ilmu begitu lama dan mengamalkan. Iyanatu ampai maka tu ega, Pak, okko kitta e biasa iruntu, makkeda, siapa yang membaca ini sekian kali, maka dia akan mendapatkan ini. Itu hikmah itu. Iyaro parenta isuromi massikkiri. Tidak ada penjelasan dalam hadis siapa yang membaca 100 kali, makko ada, de gaga. Tapi kenapa ada yang menyampaikan itu? Karena dia sudah amalkan dan mendapatkan hasilnya. Sehingga itu yang diajarkan ke murid-muridnya. Iya namega napasala tauwe nasaba haddesa mi nasappa. Ini yang harus saya luruskan dulu. Iyanatu namega tau makkokkoe nasaba mappasileppomi, tumpukulu mi nasengnge gurutta Kali Sidenreng. Mabbaca haddesa mi, nappa napasileppo. Nasa de je ga haddesana, de metto ga haddesana makkeda ko mubaca kasiratu makkoe, iya parentana haddesa e makkeda ini zikir diamalkan. Nasuromi bacai. Naka ulama baca 100 kali, makkuana lolongangnge. Iya bacangngi 1000, makkuana lolongangnge. Itulah yang diceritakan ke murid-muridnya. Jadi, iya ko engka tau pasala tu, makkeda kibaca laqad ja'akum misalnya kasiratu, makkua ilolongeng napasalai, makkeda degaga haddesana. Cocok ni, dega haddesana. Tapi membaca laqad ja'akum itu ada hadisnya. Demiga passuroanna kada baca kasiratu, degaga. Tapi engka tau baca kasiratu, nalolongeng. Kan begitu? Jadi ulama kita dari dulu begitu caranya. Jadi itu tau panrita riolo makkeda baca kasekoe. Nasaba alena makkeda, engka tau makkutana, "Makoka iya nakenna ka lasakko de, iya salawa mubaca kasirat." Degaga haddesana tu. Tidak ada hadisnya. Namo maccenneki sappai makkeda ko mubaca salawat tibbil qulub. Degaga makkeda siapa yang membaca salawat tibbil qulub 100 kali akan disembuhkan penyakitnya. Degaga. Namo pekko bateta sappa haddesana. Tapi kenapa ulama menyampaikan? Karena pernah dia mengamalkan, kemudian dia dapat hasilnya. Dan dari penelitian banyak ulama, itu kejadian, sehingga dia mengambil kesimpulan. Pada ro podangnge makkeda nigi-nigi baca Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, ko massempajang sunna subuh. Paja mapeddi uttu itu, paja mapeddi lekka. Iya ko haddesana tasappa mappangewangi matteru. Tapi karena ulama kita mengamalkan itu turun-temurun dan mengajarkan kepada murid-muridnya, dan itu terbukti. Jadi, makanya ulama itu mengatakan hanya induknya yang dilihat. Iya. Pada muje passeri didi. Iya ko ciddi mi passeri, ciddi mi didi. Aga gunana? Paling apa lagate doccili mi. Tapi iya ko genna isi 100, ya lai passeri. Iya ko genna isi 1000, weddingi dangka passeri. Kan makkiro. Ini kan begitu. Jadi semua itu begitu. Amalan-amalan dalam agama begitu. Jadi, aja ni tappai pasileppu iya gagaewe. Makkeda kegi haddesana. Iya. Karena amalan-amalan itu dilakukan para ulama. Iya nona ko hakika makkoro, iya na tunang hadis tapaula. Makkeda nigi-nigi tau mahakeka na mapasse na sunna ko na nasu akikana anakna, makkeda tuli makere-kere tu temmitai. Iyanatu nakkeda iya kongka tau mahakeka suroi tambaiwi pabbumbunna tu golla, na macenni-cenni pabbumbunna, supaya tuli manyamekkininnawa tauwe mita wija-wijanna. Iya tu, itu tapaul itu. Iya. Aja tatarima passolo supaya jama-jamangnge tajang wija-wijatta. Ko to mahakeka. Idi sidakkai tauwe supaya anakta depa nasalasai nangka jama-jamang tajangngi. Iya to ko mahakeka kita tarima passolo namui waja ko tu desa kada kinri mettama. Itu semua adalah hikmah. Iya. Itu hasil penelitian ulama. Iya. Ajana kan di dalam agama itu ada tingkatan, Pak. Masing-masing tingkatan itu punya jalur. Tapi bagi yang belum sampai ke situ kan pasti tidak bisa. Upaseng. Dan ini saya harus wasiat pesankan. Karena nanti yang punya wirid, karena saya tahu jamaah-jamaah kita di sini, ada yang dari masjid ke masjid dan ada yang punya wirid-wirid khusus. Upasengi, orang yang baru pertama kali baca Suratul Waqiah antara Maghrib Isya atau Suratul Mulk, itu bisa waktu yang dia butuhkan sekitar 25 menit untuk membaca Suratul Mulk. Bagi yang pertama membaca. Tapi ketika orang mewiridkan ini surah, dia baca setiap hari, iya nagenna 40 essona, tabaca, dena tu nagenna 25 menit tabaca. Nulle 10 menit, 5 menit na selesai. Tapi sebegitu. Pada mito toli mangaji e. Iya ko idi mangaji bia, mangajiki, malessi matoro yasa batewe, makko mani bate balai, mangajiki sitengnga jang atau sijang nappa selesai siddi geso, asera lampa. Tapi iya to toli mangajie, mangaji, mangaji matteru, sampai 1 bulan, 2 bulan, dena nagenna sitengnga jang nalettu siddi geso. Padahal pada-pada mati batena mangaji. Iya matoro wettu napake, tapi kenapa bisa cepat sampai? Itu keistimewaan yang diberikan oleh Allah. Makanya engka tu naseng pattareka e makkeda atwalul waqti. Engka wettu iko mola tannia nolai tauwe. Okko mopi lino i. Iya idi pawirid e pasti isseng. Ko biasaki engka wirid tangka sikiri take baca la ilaha illallah. Biya ko tauwe biasa biacai Lettu ni aja idi 100. Ledding de paja na lettu nangka mopi jero leme te depa na lettu e. Kenapa? Tania lalengnge to lae nola tauwe. Engka laleng natarongi Puang Allah Ta'ala. Dimensi-dimensi waktu itulah yang ada di dunia dan itulah ulama kita masuk ke situ. Jaji de nawedding to herang tu makkeda engka tau nulle patemma korangnge katellu siesso. Makkedaki idi, ai dega tau kapau-pau mi tu ko katellu napatemma korangnge siesso, siganrusuki lagi bacai jiceng. Iya cocok ni tenne iya molae pakkapala korangnge tanai ni gare. Kasiaga temma korang. Ngere. Memang beda, Pak Bu. Termasuk sikkiri. Iya ko tillaumu iya tu sikkiri, lettu iya tu. Kemudian yang kedua, aja na to mabela, iya ko engka PNS pegawai, mappaguru ko Pangkajene rara lai mutasi lo pitu riase. Iya ko bunga mammotoro itu mapeddi ulu. Naganna sitengnga uleng ko tu mammulani macawe nasedding. Makkomotu gaganna sitaung narasakan, ah, macawe mi aje. Kenapa? Karena dikasih khususia. Tania wettue irubah. Perasaangnge engka memettui polaiang ileang. Inilah yang nanti di hari kemudian juga dipakai. Engka tau lo ko suri monri lo tama suruga, macawe mi lalengnge nola. Iyatu ampai makkeda pada billa takkajoe, padahal iya matoro nola tau leangnge iya matoro yola idi. Makkiro. Karena jalurnya engka lorong nola alena, padahal di dunia ini. Iya ko tabukka iyaro tissengngi taruntu iyatu napake to panrita itu. Iyanatu nangka makkeda wedding siruntu walaupun jarak jauh. Aja na je to mabela, iya ko to mannipi to matinro to katulu-tuluki. To pole Juppang da malao lisu. Na 5 mi menne matinro. Ire. Padahal ita lewe lokkoro. Itu ada waktu. Tapi aja no bahas ladda iyaro, memang papahangiki, makkeda engka tu aga-aga tania iyaro yolae nola tauwe. Tapi bagi yang mengamalkan terus sikir amalan, pasti taruntu matu iyatu. Iya, ya ko tapannennungammui taruntu, ya mi ko leppangi, de taruntu itu. Nah, makitu. Makanya Bapak Ibu sekalian yang punya wirid, lakukan terus. Tapatterui. Iyaro tuli massikkiri baca la ilaha illallah ke 100, tapatennennungangi. Cedde mi tu wettu tapake nalettu, iya tu baca kulu Allahu. Iya mi tu ko pammulangi namarejjing. Baca kulu Allahu ke 1000 nasaba, tapaga. 1000 ibaca Muhammad, namialo sitengnga, lebbi sitengnga jang, nappa lettu. Makkomotu ta amalkan, ya ko nadapi ni 40 essona titangi jang, weh, cinampa mani. Selesai ni. Nah, itu. Pada-pada mopi ko lino he. Engka laleng tola tu de naolai tauwe. Iya. Iyanatu nabiasa waccara maneng ka ko komentari ko Facebook e. Engka tau panrita ko Jawa, laowi Mekkah, manci guru pengaji ko Mekkah. Walli namanya Syekh Mahfud Termas. Napatemma korangnge 30 geso, pallawangennami mangaribi issa. Jadi pas pura massempajang sunna issa, massempajang sunna mangaribi, monrinna mangaribi, natutu ulunna sarubeng sibawa imanna Masjidil Haram, nabacai Fatihah lettu Qul a'udzu birabbin nas, nalegga sarubenna pas bangissa tauwe. Iya ko akkalami pakeangngi to makkeda de na mungkin itu. Engka ga tau iya tu nasijammi ati. Na 30 geso e. Ah, itu namanya atwalul waqti. Engka ipolaiyangi wettu tennengi ro tola. Iya. Itu jadi, tapahangi, papahangi ki. Makanya amalan itu perlu ditelatenkan. Iya, iya di mangkai sikiri, ta sikiri. Engka tu biasa Pak Guru makkeda baca salawat Jibril ke 1000. Iya ko bunga ibaca iya tu Pak Bu. Me 15 menne iya tu nappa genna tu 1000. Kato tu dapi 20 menne nappa dapi 1000. Iya ko tabaca, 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 makko matu nara 10 meni 1 menne. Makko mo tabaca, tabaca, 7 meni menne. Na selesai tu 1000. Iya ko mane makkeda mana ka 7 mi menne ubaca. Karena memang ada jalur yang kita dikasih. Iya. De nulle rasakan itu te Pak ko tania ahli zikir. Nah, ini jadi utamanya tomatoa-tomatoaku yang kayak hadir ya, kue. Nana toi ni ceramah. Iya, oh, macam ini aku Pangkajene pengajian yang luar biasa. Jadi makanya upasangi. Kemudian saya kembali, makkeda ka onna. Iya ronna makkeda de nawedding makkaroba ko masigi iyaro lahan masjid itu memang hanya wakaf untuk masjid, tidak boleh ditempati berkurban, tidak sah. Itu pendapatnya Imam Syafi'i. Ulama lain membolehkan, bisa dimanfaatkan. Jadi nengka kama matu paccarama makkeda namotu mabbalu-balu ko pekaranganna masigi de to nawedding. Ah, kada ho pendapat Imam Syafi'i. Iya. Namoje tu ya masigi ta, Pak, ko pendapatna Imam Syafi'i mutlak melo ipake bahaya toe. Apa iyaro ka batu cella, batu apa, batu bata ya? Iyaro ka batu bata pole ko tanae. Na iyaro tanae ka sicampuru najisi e. Na iya ko engka tana sicampuru najisi, mutanajjisi asenna. Na iya mutanajjisi de nawedding onri massempajang. Magani. Na masigi tana batu cella na ipake we. Jaji de nawedding onri massempajang. Nalai deceng nengka pendapatna Abu Hanifah, makkeda iya ko engka najisi na pura itunu paje mancaji najisi. Nalai deceng na itunu batu cella e nappa ipadekke. Itu kere. Jadi itulah fikih. Magi lau bahas iye, supaya maloang masakka ipahatta makkeda, oh, iyaro pe okko agamae engka dua tellu pendapat dan ini alasannya. Yang membolehkan ini, yang tidak membolehkan ini, magi nengka palabai. Jaji iya ko engka pendapat, tangkalinga jamo tappa tapakkeda, wah, Nabitta naro makkeda, makkeda, jolo, jolo, pakanjaki moi. Gitu. Aja na tappa marajaewa, maega tu makko apa makkokkoe. Apalagi tu tau baru magguru e. Makkeda metti je guru takali Sidenreng almarhum, ko engka tau cedde minessa tu magala mappasala. Apa iyana de napada nisseng tata napasala. Gitu. Makkiro. Jadi usahakan ya, onna iya karobae we, iya ko iya ka, yalai rippana, makkoe. Iya ko manessaki memang karoba. Ianjurkan itu tauwe aja nattoba. Iya. Aja to nakkellu. Fungsinna aga? Supaya sininna iyaro watakkalewe nasaksikangngi karobana. Iya nagagae, Pak, ku itafsirkangngi haddesa ini, nigetteng lao saliweng, bettuanganna de nako bakkaroba itaro. Ina makaha. Maka loang, istilahnya pemaknaanna, makkeda, berarti ero watakkalewe ko to memang kasiwiang mancaji sabbi. Itu makkeda Nabitta, orang yang mau berkurban itu jangan memotong, dianjurkan untuk tidak bercukur. Aja mau kellu. Nama manra sapo ni atu idi, ko malampe ceppi nama magele, ko mai janggo e, ko mai tau de nama biasa. Wah, kalelle apa tu stase, kanuku loro cia apa aja. Bekoni. Makanya tu nakkeda dianjurkan, berarti sunnah. Iya ko de nipigau, berarti makruh. Kakabalikanna sunnah itu, Pak, makruh. Pada ko tamaki masigi na je atau tetap pala yolo sunnah. Tapi ko je biota, makruh. De tamadosa, demi natollolongang appalang untuk persoalan ibadah itu. Iya na mega makkokkoe ko tania sunnah bid'ah. Magani. Iya ko makkedai makruh, de natama neraka, de namadosa. Demi nalolongang appalang koro perbuatangnge. Tapi iya ko makkedai bid'ah, tama ranaka. Nah, iya natu na mega ladde to makkokkoe tama ranaka. Iya, oh, maka ega. Baca tahlilangi tama ranaka, mayasinangi tama ranaka. Karena yang dia tidak pakai makruh, bukan hukum dia pakai, tapi kaidah, makkeda mami sunnah bid'ah. Ah, iya na mega. Iko engka gaga aja tapodang, aja takkeda. Aga poda bani, aga hukumna. Iya ko makkeda de wissengngi, selesai na tu pale. Ko de to missengngi. Iya ko makkeda bid'ah, bukan hukum. Bid'ah itu bukan hukum. Tania hukum, ya sange bid'ah, sange hukum, wajib, haram, makruh, mubah, sunnah. Lima mi. Jadi de engka tau mamparengngi ko engka gaga tajama tatane bani, aga hukumna. Iya ko makkeda bid'ah kala, ah, guru ko jolo tania hukum ya tu bid'ah itu. Nah, itu yang perlu dikasih tahu. Iya ko makkedai sunnah, ya alhamdulillah. Iya ko makkedai makruh, de to tu pe umadosa. De mi ulolongeng appala. Selesai kan? Ya makkiro. Pada ko puraki matu massempajang issa na de tassempajang sunnah. Makruh itu apa sunnahnya itu sholat empat rakaat sesudah isya. Kan sunnah. Neko sunnah de nipigau berarti makruh. Manreki, lima abiota tapake. De tamadosa, de mi talolongeng appala sunnah menggunakan tangan kanan. De tamadosa. Jadi, ya to na mega tau naruntu te manre lima biura napake tappa makkeda masuk neraka. Wah, tappa neraka samanna alena mappunnai. Degere. Ini yang saya harus luruskan ini. Sebab magampang ladde tauwe makkokkoe mabbicara neraka, bicara surga, bicara hukum masuk neraka berdosa. Padahal dia tidak melihat hukum. Iya. Nah, sisalai, Pak. Jadi, itu pasangi. Engka to pendapat makkeda de, Tania je tau meloe makkaroba yatte mattoba makkellu, iyaro sapi melo yakkaroba yatteangngi kellu. Nangka ga tau makkellu sapi. Ya, ga gitu. Iya kere. Itu. Nangka pendapat makkoro to, jadi de' ditoba. Tapi iya ko domba ka cocok ni kan ka bulu-bulunna to. Ah, makkiro. Jadi itu anunya. Jadi dua rupa tu. Iyana tu na, kemudian penting tu sampaikangngi. Makkeda, iya ko makkarobaki. Iyaro iya maderri patakkajenna ka makkeda, idi paggere, makanja ladde je tu ko idi gere sapitta. Yang masuk bagian di situ. Agguruiwi maggere sapingnge napada motu. To? Cuma memang kan igabung idi, tambah nissa ya. Itambah-tambah mi cedde. Oh, iya. Idi tu makkeda. Tapi saya sampaikan, untuk sholat Isya sitongenna, dena marigaga tu igetteng lao monri wettunna cedde. Engka nengka Nabitta, ini hadis sahih, Pak Bu. Engka nengka Nabitta, tennia awal waktu Isya naonroi massempajang. Tette-tette 9 liwe nappa massempajang Isya. Nappa giling Nabitta purana mabbere selleng, napodangi sahabat, niga ko monrinna? Abu Bakar, Umar, sibawa Sayyidina Ali bin Abbas. Eppa. Makkeda Nabitta, "Sahabatku, bikine de wakkitaurengngi ko memberatkan lokko ummakku, iya sempajang Isya makanja iko makkoi naijama." Nabitta ro rampe. Jadi iya ko engka kegiatan, Pak, de tu namarigaga Isya igetteng lao monri cedde. Iyami ko mangaribi meta getteng lao monri tu labarengngi. De, Isya mi. Iya. Iya. Jadi masaro lebbi itu. Ko ipasoro, ko engka kegiatan. Magai. Na matanre-tanre appalanna. Nasaba matanre tu tantanganna. Iya na malala wenni sempajang Isya, mammulani melo tabbawa tu. Pak megani melo manre, melo matinro, matakko ni magani, mengkalalo nasa matinro-tinro na jolo, mepi subuh matu untuk mata massempajang tahajud to na. Sitongenna wedding sa, wedding. Dena salah iya tu, Pak. Parellumi matika ala barakkai. Nah, makkiro wedding sa. Dega iya tu makkeda purani labani Isya. Iya wettunna Isya lettu cappa'na waktu, aga senna? Nadapi wettu pajaru kasif. Apa dia tu pajarengnge dua. Engka pajaru kasif, engka pajaru sadik. Yasengnge sadik, titti makkoe. Lappa, iya ko kasif, tettong. Engka tu mallaure makkoe, biasa tellu. Iya tu pajaru kasif asenna. Igangkami iya tu Isya itu. Iya naliweng iya tu, tamani subuh e. Itu. Iya malah, iya ko engka tau moto massempajang Isya tette 2 wenni. De na marigaga. De, assa Isyana itu. Pada meko massempajang loroki 2:30. Assa. Tenniami pammula wettu yonroi. Tapi assa engka lalo haddese'na Nabitta makkeda, iya ko sempa mopo roko nappa batta we wettu sempajangnge. Iya mo nasempa moko malai sirakang. Pada ko massempajang mopo itu ko wettunna. Apa magai engka mopi ulunna ko wettue wano mo ikko nattamani ko assara. Kan makkiro. Tapi tetap dihukumi sholat pada waktunya. Engka lalo ko fikih ubaca, Pak. Kitab fikih, penjelasan tau panrita. Iya ko meki mabbere jama siba beneta. Majjenne ki idi, selesaini majjenne, namatengnga makkunrai majjenne. Makkeda iya ko utajeng iyaro makkunrai majjenne, labareng wettu. Mestinna tu makkunrai napoda memani lakkaina, mabbere jama ki matu sempajang. Suroni massempajang la yolo. Massabbopi benena, itu dihukumi istrinya tetap ikut karena sudah dia minta tadi untuk ikut. Oke. Tapi aja tosi tamacapa toli malai makkoaro. De, upapahangimi hukumna fikkie. Iya. Apa mega tu tau tappattama wettu, "He, he, he, pajani, pajani, bani teh, papisoni." Kenapa begitu? Padahal itu hukum fikih. Jadi ini penting ya. Kemudian, engka tu karobae makkeda tadi nawedding pabbenni. Bisa engka memang to haddese'na Nabitta. De nande wedding naliweng tellumpenni tu ko monro ko bolae. Tapi imonri mani tu napalaba si Nabitta. Ya wettunna cedde tau makkaroba de napalabai Nabitta ipabbenni daging karoba. Megani tau makkaroba, megani selleng, megani madeceng, megani karoba, nabolehkan Nabitta. Yang penting bagiatta wedding monro, namo monro sitaung. Iya miko makurangi tau makkaroba ko tu kampong na cedde daging, aja tapabbenniwi, tabbagiangngi. Karena itu fungsinya kurban. Apa iya tu karoba ya, Pak, makurang-kurang meto tu tau wedding jamai. Iyana tania tau makanja tongeng teppa namagai. Dita yelliangeng. Idi melli saping. Purai gere, ya berengi. Nama-namai gere. Yo poko tau mappabbotting, alena melli, nappa nagere, alena mato manrei. Iya karobae, idi melli. Nappa purai gere, ya berengi. Jadi metto tau de namalappa atinna. Iya, makana engka tau cia makkaroba tau sekke iya tu. Iya. Iya. Jadi takkangkuliangangi Pak idi tau anu ya, tau mampu-mampu e makkaroba. Iya, apalagi ko napelo ni dua buku siesso, karena nilaleng itu. Iya. Lo, iya. Tapi engka to tu maladde, pada engka sapi de nakkaroba, gimpe to iya tu. No. Iya. Iya. Iya, nangka pada engka sapi de nakkaroba, pada engka gimpe iya tu. Iya, manang kemana makko. Iya. Iya ta? Iya. Ta usahakan ya, usahakan iya. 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 Itu kuncinya Bapak sekalian. Penutup terakhir, aja idi pagere, Pu Imang pasangi, aja tappitangi kasi sapinge tagere ko sibawanna. Nattella datu Nabitta. Itu akhlak penyembelihan. Maka ega tau napatatto-tatto sapinge nappa naripung okoro nappa nagegge ko lona sibanna lala matana sapinge mita sibanna makko. Aja. Iyanatu naseng Nabitta, jangan engkau membunuh dua kali binatang. De metto tu namettenna sapinge ko purani nita sibanna gere, de namelo. Dari situlah para ulama makkeda, iya ko de mulle siserrippungi, alengngi karoro murenringeng. Telliki appe terpala, tagetta bawanni iyaro, tatutukengngi narekko meki maggere, tapammulo polokku misalna. Iyo pomi akko ki pesantrengnge, dewa gere ko de napura rippu maneng. Poda metto kada pala peliureng maneng asapinge. De ugere ko de napura rippu maneng. Supaya de gaga sibanna mita iyaro, sibanna gere. Sebenarnya lebih utama. Iya, nappani de tu nawedding, iya le tawa paggere, diharamkan penyembelih itu mendapatkan upah sembelihan. De nawedding. Iya. Mapeddi ulu ni Pu Imang. Iya. Tapahang ya? Lettu bicaranna, lettu bicaranna hukum. Lettu bicaranna makkeda itu diharamkan mengambil upah dari penyembelihan kurban. Tapahang ya? Jaji de nawedding mala saro okko gerena. Artinya, iyako makkedaki talengngi tawana paggere'e, berarti itu upah. Jadi carana ko ciaki mancaji upah, akkeda banni, talengngi dagi passidekka Pu Imang. Selesai. Boleh, namo apanna talengngi, maje nangka tu lulunna mi alengngi imangnge. Atau je tu tau mabbere maka kunru. Iya. Na de gaga isa'na tu kulunna. Itette pole yolo buku, itette pole ase tanru, pole banre banginna, pole yawa isi. Na de gaga bu isa'na iya tu. Jadi iya tu te tuli malengi Pu Imang ulunna tau sekke beng iya tu. Aja na juku khasna talengi Pu Imang. Iya, tapi aja takkada saro gerena, akkadaki sadaka atau hadiah. Ah, de nawedding ko makkedaki upah, nasaba iya ko upah gajinna, itu ndak boleh. Tapahang ya? Seko ni roka apa di? Iya, pamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.